yoksa ska ha små problem grejer mot. Vad då gift. Nämen var också i smör. Näemme korraks sen seisman ilmimisellä kuupas siinä. Meie sünnipäevalaps, meie väike punane punn ja meie suured mäed. Ja siin on mingi vesi ka voolab mingi aeg, ehk siis kevadel, kui mägedes lumi sulab. Aga koht on pinge. Ma panen kinni nüüd.